Тус бэйэм тимир суолунан ыксаабакка сыта-тура айанныырбын олус сөбүлүүбүн. Иркутскайтан Улан-Үдэҕэ диэри 465 километр диэтилэр. Түүнү быһа айаннаан сарсыарда тиийиэхтээхпит. Суолбут КБЖД Круго-Байкальская железная дорога дэнэр тимир суол устун Улуу Күөл кытылынан эрийэ түһэн ааһар. Ити икки ардыгар хараҥарда. Онуоха эбии поезпыт тоннель хаспаҕын иһигэр киирдэ. Дьикти, сөҕүмэр суолталаах улуу тутууну сөҕө-махтайа биир тэҥник айаннаан тиллирдэтэбит. Оттон төбөбүттэн Ытык Байҕал сирин-уотун сахалыы ааттара арахсыбат. Картаттан көрдөххө, Ытык Байҕалга уонна Монголия Хупсугул күөлүн икки ардыларыгар да сахалыы аат-суол хара баһаам. Оттон Өлүөнэ өрүс үөһээ баһыгар баар түҥ былыргы петроглифтар туһунан этэ да барбаккын. Саха сирин гиэрбэтин аттаах уруһуйа ол суруктартан төрүттээх. Учуонайдар быһааралларынан, «Истоки иероглифики пиктографическое письмо, в котором слово изображалось рисунками. Постепенно рисунки упрощались и приняли вид современных иероглифов. Биллэрин курдук, иероглиф сурук улуу Кытай норуотун культурата сайдарыгар олус улахан сабыдыалы оҥорбута. Сүүһүнэн ааҕыллар араас тылынан саҥарар кытайдар бу сурук нөҥүө харгыһа суох быһаарсаллар. Ол эбэтэр Кытайга хайа да тыыннаах туттуллар тылга иероглиф суолтата биир буолар. Оттон ыалларбыт бүрээттэр Иркутскай уобалаһынан, Забайкальскай, Бурятия республикатынан олус ыһыллан тарҕанан олороллоро биллэр. Онно эбии биһиги курдук биир тыллаах омук буолбакка, араас тыллаах биис уустарыттан таҥыллан үөскээбит омук буолан, сорох-сорохтор бэйэ-бэйэлэрин да өйдөһөллөрө уустук. Холобура, Өлүөнэ үөһэ тардыытынан олохтоох биис уустара Биһиги хааммытыгар түүр хаана баһыйар. Ол эрээри тойотторбут Чыҥыс хааҥҥа сыста сатаан монгол төрүттээхпит дэһэллэр диэн аһаҕастык этэллэр. Бүрээт тыла хас да улахан диалектаах. Манна хорилыы, баргузинныы, эхирит булагааттыы, бохаанныы, нижнеудинскайдыы, онтон да атын диалектарынан саҥараллар. Сорох-сорохтор бэйэ-бэйэлэрин да өйдөспөттөр эбит. Бука, ол иһин эбитэ дуу, нууччалыы тылга көспүттэр. Үксүлэрэ бэйэлэрин төрөөбүт төрүт тылларын умнубуттар, онтуларыттан олус кыбысталларын туһунан этэллэр, сахалары ордугургууллар. Түннүк нөҥүө хараҥа халыйда. Ол эрээри уум көттө. Онон Монголия хупсугул төрүт түүр тылыгар күөх суу күөлүн, ол эбэтэр күөх уулаах күөлүн тулатынааҕы топонимнар туһунан кэпсиим. Манна Нунген Улиин Даба, Хориолун Даба, Модун Даба диэн ааттаах дабааннар бэлиэтэммиттэр. Мин иһиттэхпинэ, олох сахалыы Түргэн уулаах дабаан, хоруоллаах дабаан, модун дабаан диэн сахалыы суолталаах тыллар сылдьаллар. Итини таһынан Дьылгэ Гөл, Туругиин Гөл, Тойун Гөл диэн күөллэр ааттара көстөр. Байкалга хаамар дабаан баара биллэр. Бу дабааҥҥа Тыргын, Армак хайалар, Орто Оглоох, Хамней, Нарын, Бортой, Нарын Мыла, Билчигир үрэхтэр, Нам, Тойон Дабааннар, Хара Болдоҥ хайалаах Кэлтэгэй, Тухэм сайылыктар, Тумэлик үрэхтэр бэлиэтэммиттэр. Ытык Байҕалга Тайнаак, Огой, Едор, Большой Тайнаак, Малый Тайнаак, Хонук, Хубун, Харанцы уонна Хобой, Хорҕой тумустардаах Ольхон, Улхан эбэтэр Улахан арыылар бааллара суруллар. Ольхон арыыга паром Сах юрта тумултан туоруур. Улуу Байҕал сүрэҕин быһыытынан биллэр саамай аатырбыт арыытын тула итини таһынан Харте, Харсута, Татай, Тутырхей, Будун, Хара Үндэр тумустар бааллара бэлиэтэнэр. Дьэ дьикти, эрэ дииргэ тиийэбит. Көрөөччүм эн да сөбүлэһэр инигин. Көрөрүҥ курдук, сахаҕа өйдөнөр уу сахалыы аат-суол хара баһаам. Балары барыларын тус бэйэм төрүт өбүгэлэрбит тилэхтэрин суолун тобохторун курдук көрөбүн. Саха тыла барахсан сир-дойду аатын сүүһүнэн, тыһыынчанан сыллар түгэхтэриттэн туора харахтаах татаар тайма тыллаах урдустартан саһыаран симэлиппэккэ, сүтэрбэккэ, энчирэппэккэ эн биһиэхэ тиэрдибитэ тугун бэрдэй. Тус санаабар, Байкал, Хупсугул тулатынааҕы сирдэр топонимнарын Өлүөнэ Кытай докумуоннарыгар сурулларынан Линь өрүс үөһээ уонна орто тардыытын петроглифтарын, суруктарын-бичиктэрин анаан-минээн наука билиҥҥи билиминэн сэбилэммит экспедиция тэрийэн үөрэттэрэр, сурукка-бичиккэ тиһэн, хаартыскаҕа, киинэҕэ түһэрэн үйэтитэр миэрэлэри ылары бириэмэ бэйэтэ модьуйар курдук. Ааспыт сайын биһиги ХИФУ саха тылын түмэлин, республикатааҕы МЧС уонна Аттила общественнай киин көмөлөрүнэн Өлүөнэ өрүс орто тардыытынан суруктаах хайаларга тахса сылдьыбыппыт. Суруктары үйэтитэр, хараанныыр, сиһилии чинчийэр үлэ суоҕун тэҥэ, диэн кэпсиир кыраайы үөрэтээччи, Хаҥалас улууһун Ой бөһүөлэгин олохтооҕо Прокопий Ноговицын. Онтон ити суруктары буоллаҕына археологтар холобуру булуохтаахтар, үөрэтиэхтээхтэр. Ол гынан кинилэргэ харыстыыр функция киирбэт. Кинилэр үөрэтэллэр буоллаа дии. Онтон харыстыыр туох буоллаҕына олохтоох дьоҥҥо, олохтоох нэһилиэктэргэ, олохтоох улууска сүктэриллиэхтээх, биллэн турар. Кинилэр ону көрөннөр улахан туһаны ылбаттар. Өссө буоллаҕына ханнык баар киһи соруйан да буолбатар, били тугуна суруйбуттар диэн маннык туохтаан тыҥыраҕынан тардыалаан көрөн хайаан биир сүүс киһи хотто даҕаны биир сылынан суох буолар. Туна хараххытынан көрдүгүт, биһи олох бэйэбит харахпытынан көрө сылдьабыт. Онон ити итини биһи түргэнник тохтотор кыахтаахпыт. Копияларын оҥороммут. Көҥүллээх сирдэргэ. Таас таас аайы барыта уруһуйдуу сылдьыбат буоллаҕыҥ дии. Онно правительство туох таһаарыан наада? Указ таһаарыан наада. Маннык копияларын оҥортоҥ, баттах хатты көрүллү. Благоустройство диэбит курдук. Прокопий Ноговицын дойдутун дьиҥнээх патриота. Кини Хаҥалас ытык хайаларын хараанныыр, түҥ үйэлэр түгэхтэригэр түһэр таайтарыылаах таабырыннарын таайа сатыырын, хасыһан туран үөрэтэрин таһынан, онно эдэр ыччаты уһуйар, иитэр-үөрэтэр үтүө дьарыктаах. Сиинэ Өлүөнэ өрүскэ түһэр таас үрэх. Бу үрэх төрдүттэн соччо ырааҕа суох Былыргы Петровскай сэлиэнньэтиттэн биэрэстэ кэриҥэ үөһээ Сиинэ дэриэбинэтигэр тиийбэккэ эрэ өрүс үрдүгэр турар очуос хайа хаҥас сирэйигэр былыргы сурук баар. Сурук уот кыһыл соһонон суруллубут алта бэлиэлээх. Аллараа киһи, дүҥүр, тэҥ салаалаах кириэс, тайахха биитэр табаҕа майгынныыр кыыл уонна да атын уустук бэлиэлэр сурааһыннар бааллар. Очуос уҥа сирэйигэр тайахтар уонна биллибэт бэлиэлэр уруһуйдаммыттар. Олохтоохтор бу сири ытыктыыллар, сүгүрүйэллэр эбит. Өлүөнэ өрүс суорба тааска суруктарын дьаныһан туран үөрэппит академик Окладников суруктар ордук Сиинэ дэриэбинэтиттэн аллараа хойдоллорун бэлиэтиир. Ол эрээри Окладников уонна кэлиҥҥи да дьон булаттаабыт сорох соһон ойуулара, суруктара хомойуох иһин ханан бааллара чуолкайа биллибэт. Оттон биллэр суруктар көрөөччү, сылдьааччы элбэҕэ бэрт буолан симэлийэр кутталга киирбиттэр. Тус бэйэм Прокопий Ноговицын этиитигэр толору сөбүлэһэбин. Республика үрдүкү салалтата суһал, хараанныыр, чинчийэр дьаһаллары ыллаҕына табыллыыһы. Оттон Оннооҕор бэйэбит сирбитигэр баар соһуу уруһуйдары, урууна суруктары сатаан хараанныыр кыахпыт суох буоллаҕына, Өлүөнэ үөһэ төрдүгэр Байкал кытылларынан баар суруктар инники дьылҕаларын ким да билбэт. Өлүөнэ орто тардыытыгар баар араас суруктары, ойуулары көрө сылдьан, балары ким хаһан, хайдах уонна тоҕо уруһуйдаабытай диэн ыйытык арахпакка аалла. Гаврил Васильевич Ксенофонтов сүүрбэтиэт сыллаахха суруйбут этэ. Ол кэннэ Окладников Алексей суруйбута. Кини 45 сыллаахха. Онтон ол тухары ити икки улахан учуонай үөрэппиттэрин тухары бу ойо быһыы түөрт-биэс бэлиэни ким да сурук аахайбат этэ. Саха сиринээҕи академия наук ыҥырыытынан Ирина Анатольевна Невская диэн кэлэ сырытта ити Алтайга бүтүн Россиятынан улаханнык биллэр учуонай. Хорук бисик өттүгэр. Кини маны манна аҕалан дьиэппит кинини аны көрдөр маны хайаан баран бу хорук эбит диэн этте дьиҥнээхтик. Туох кини этэринэн бу Алтайга, ити Хакасияҕа игин көстө сырытта бүтүннүү маннык манныктар үһү кып-кыралар көстөр көстүбэттэр. Кини бу хорук хорук эбит диэт ону быһа холоон хабаҕалаан ааҕан көрбүтэ. Ону кини ааҕыытынан бу эйэлэһиҥ, сэриилэһимэҥ диэн икки туох суруллубут диэн тыл. Оны анныгар бу күн күн баар. Ол туһунан билигин Ирина Анатольевна статья суруйуохтаах, биһиэтин кытта кыттыгас статья тахсыахтаах сахалар онно бу Ирина Анатольевна диэн. Онно бу туһунан сиһилии суруйуохпут. Оттон саха урууна суругун дириҥник үөрэппит историческай наука доктора Герасим Левин «Историческая связь якутского языка с древнейшими тюркскими языками VII-IX веков» диэн кинигэтигэр маннык түмүктэри оҥорор. Исходя из этого, можно предположить, что Ленско-прибайкальские тексты близки как языку орхоно-енисейских памятников, так и к современному якутскому языку. Оттон күндү киһим көрөөччүм бу биэрииттэн туох түмүктэри оҥосторо бэйэтин көҥүлэ. Манан биэриини түмүктүүм. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри күүтэр күндү көрөөччүм.